toujours sous la pluie. Nanana, la pluie. On se fait sous la pluie. Je viens de recevoir un message du secrétariat royal, les mecs. À l'attention de Michou, Anime et notre valeureux membre de la garde royale. Par la présente, vous êtes honorablement conviés à une cérémonie dédiée à la mémoire d'une figure dont l'empreinte demeure vive dans le cœur de notre époque. Pop Smoke. On a reçu une invite de la cour royale. Mais c'est un enterrement? C'est un enterrement? Cérémonie dédiée à la mémoire d'une figure. Recueillement, commémoration. C'est un enterrement? Bah attends, c'est au bois de Boulogne. Ça sent bon cette histoire. Ouais, je sais pas si ça sent forcément bon. Ah, Je c'est vous loin. propose qu'on trouve la voiture et qu'on fonce à cette adresse. Ah, excuse-moi, pardon. Pardon. Normalement, c'est moi qu'on arrête pour faire des photos et voilà. Allez, Tom Cruise. Là, c'est... Mais frérot, le garde a tellement de charisme. Mais frère, Théma, ça le prend en photo. Attends, il fait un selfie avec carrément. Oh, mets-lui une pression là, c'est pas normal ce qu'il fait. Hein. Oh, j'ai cru. Oh, oh, elle a fait un bruit terrifiant. Oh, la manœuvre de fou. Et ça a l'air dur à conduire, non?